Oke guys, sekarang gue lagi di area tambak nih. Cari-cari misteri. Apakah ada penampakan? Gelap banget ya guys. Oh, gelap banget ya guys. Ini gue lagi sendirian nih guys, jadi nggak ada temen ya. Dan lagi sendirian ini. Tuh. Gelap banget guys. Penuh dengan pepohonan. Kita coba menyusuri. Ada gubuk keok. Keren sekali nih guys tempatnya guys. Wah, ada sesuatu yang jatuh itu guys. Klak, apa ya? Keren sekali tempatnya guys. Keren sekali ya guys. Suasananya dingin sekali, sangat mencekam. Benar-benar. Tadi ada sesuatu yang jatuh guys. Apa ya guys ya? Oke, kita coba selusuri terus. Telusuri terus. Wah, itu apa itu guys? Lihat enggak kalian? Apa itu ya? Ada yang lewat barusan guys. Aduh, apa itu barusan ya? Coba kita
mana barusan itu ya? Ada sesuatu yang lewat guys. Ada yang jatuh lagi, apa itu ya? Jadi dari sini masih kedengaran suara motor ya guys ya. Dingin sekali guys. Merinding semua nih badan gua. Aduh. Duh, apa itu guys? Apa itu guys? Dari mana itu? Oh, apalagi itu? Wah, kita coba lihat. Jadi ada sungai di sini guys. Yang sangat mencekam sekali ya. Tempatnya sangat mencekam sekali guys. Apa itu guys? Oke. Suaranya apa tadi tuh guys? Masih kepikiran gue. Merinding sekali guys. Aduh. Aduh. Apa itu? Oh, gue kirain apa guys? Itu cuman hewan. Oh, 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 oh.
suasananya sangat mencekam sekali ya guys. Oke, sementara sampai sini dulu. Kapan-kapan kita lanjut lagi. Jangan lupa tekan tombol likes, share, dan subscribe. See you again guys.